Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA San Andreas. Ja, extrem lang ist es her, wo ich die letzte Folge aufgenommen habe. Oder beziehungsweise zwischen der letzten Folge und jetzt der jetzigen Folge, die ich aufnehme. Ich habe ja leider nicht mehr San Andreas aufgenommen, weil ich ein bisschen die Lust am Spiel, ja, blöd gesagt, ein bisschen verloren habe. Und es sind auch noch ganz viele andere Games rausgekommen, wie auch PS5, plus dann halt auch noch dann nachher Black Ops, wo ich halt angefangen habe zu zocken und auch ein Let's Play daraus gemacht habe. Und der hat halt das einfach von der Zeit her nicht mehr gelangt. Jetzt ist aber Black Ops fertig und in der Zwischenzeit, wo wir eine Abstimmung haben, ob ich Vice City oder Formel 1 soll durchgame oder spielen soll. Übrigens findet ihr dort die Abstimmung auf TikTok, also gerne schon mal einfach mein TikTok-Profil auschecken, dort findet ihr das Video. Tun wir jetzt mal ein bisschen San Andreas noch weiter gamen und wir machen jetzt die nächste Mission beim Woody. Woody, Woozy meine ich, Woozy, nicht Woody. Woody. Hold on. You trying to tell me you can't swim? Seriously, when I'm in the deep water, it panics me. Plus, I'm terrified of eels and squid and seaweed and. Okay, dude, see, I know you're just trying to make excuses now. Look, CJ. I need someone from outside the Triad who I can trust. Alright, so let me get this straight. You want me to swim around in dirty dock water, dodging little brown jelly beans and Vietnamese gangsters to put a bug on a boat in the harbor? You're so negative. Listen, man. When I was a kid, swimming off the Santa Maria, I once got a condom stuck to my face. Horror like that stays with you for life. Believe that. I have a confession to make. I'm blind. No shit. Yeah. Although I've trained my other senses to a point where you wouldn't notice my handicap, in the water, they'd be quite useless. All right, Woozy, relax. Don't beat yourself up about it. Look, I'll do it. One last thing. You do know that I'm black, right? And not Chinese. I'm blind, Carl, not stupid. So, gut. Also, wir müssen jetzt zu den Docks runter. Wir müssen ja schwimmen dort. Also, wir müssen ja dann, glaub ich, auf so ein Schiff gehen. Und der Woozy hat jetzt uns grad beichtet, sozusagen, dass er blind ist, obwohl wir das ja schon die ganze Zeit wissen. Und ja, die Mission ist eigentlich relativ schwierig, wenn du recht ein kleines Lungenvolumen hast, also sprich wie mehr. Aber es gibt zwei, drei Bugs, die man machen kann, oder Bugs, also ein paar Tricks, die man machen kann, aber ich weiss sie eben nicht ganz auswendig und ja, ich glaub, selber, wenn ich es machen würde, würde ich dann selber dann verkacken. Okay, das ist auch gut, wir haben nur ein RPG. Scheiße. Ja, wir nehmen jetzt mal einfach dem sein Auto halt. Ich glaub, sie muss nicht fighten auf dem Boot, oder die muss mir, glaub ich, reinsneaken, von dem her könnte es eigentlich gehen. Aber ich muss es halt einfach ein bisschen geschickt darstellen und ich bin aber leider nicht immer der Beste beim Rumsneaken oder reinschleichen vor allem. Aber wir schauen jetzt mal, wie gut das es geht. Die Autoprüfung haben wir ja schon gemacht, soviel ich weiß, ja, aber wir können einfach immer noch nicht fahren. Hoppala. So. Oh lol, das hat den Checkpoint nicht genommen. Ah, Mann, Game. Echt, jetzt muss ich da irgendwie wieder raufkommen. Weil ich mit dem Auto drüber gefahren bin, hat's nicht genommen. Eben der Glitch wäre, also der Glitch ist kein Glitch, es ist einfach halt so, wie du das Tauchen kannst umgehen. Ist eigentlich, wenn du da irgendwie so rüber gehst. Ja, jetzt geht's natürlich wieder mal nicht, hä? Wir schwimmen jetzt einfach mal vorne da. Tauchen. Ah, rundum. Ich muss jetzt erst wieder die Steuerung gewöhnen, weil eben, ich habe es jetzt schon recht lange nicht mehr gespielt, GTA San Andreas. Und Ja, ich habe es eben schon lange nicht mehr gespielt. Oh nein, andersrum. So. Ah, gut, das langt perfekt eigentlich. Hat sogar noch mehr Lungenvolumen gehabt. Aber jetzt kommt, glaube ich, der grösste Teil. Jetzt muss ich schon warten, bis mein Lungenvolumen wieder aufgeht. Oder kann ich nicht da drüber? Mal, ich kann ja auch durch. Rein theoretisch. Okay, aber jetzt muss ich eh wieder alles. Wie das einfach so programmiert ist mit diesen Felsen, weißt du, dass man da wirklich muss dann schwimmen. Jetzt müssen wir noch schon wieder zurücksäckeln alles. Oh nein, wehe, jetzt bin ich wieder. Ich bin jetzt nicht ernsthaft wieder da reingefallen. Oh Mann. Okay, ich mache schon kurz einen Cut. Wir sehen uns gerade wieder, wenn ich an Land bin und die Mission richtig kann starten. Eine Ewigkeit später. So, also, jetzt bin ich gerade am Zurücksäckeln. Ich bin leider ja, nicht mehr reingefallen zwar, aber ich musste weiter weg rauskommen aus dem Wasser. Und jetzt können wir hier im Marker reinstehen. So, und jetzt geht's auch. Genau, also müssen wir hier mal reinjumpen und jetzt müssen wir hier ja den Checkpoints folgen. Was mir gerade in den Sinn gekommen ist, die sind ja auf Bötli oben. Und mein Problem, das ich will haben, ist, dass ich gar nicht habe zum Schiessen, ausser den RPG. Ausser eben, sie sehen mich nicht, aber die Bötli-Typen sehen mich eigentlich immer relativ schnell und die haben so scheiß MGs drauf und die ballern mich nachher wieder sicher, weiss ich wie schnell weg. Hol ich das Messer vom Grund der Höhle. Okay, da ist einfach ein Messer unten. So, ja, hoffe, man hört den Controller nicht so laut. Aber wahrscheinlich schon. Ich tue da natürlich wieder mit der PS4 aufnehmen, weil GTA 5, GTA San Andreas habe ich eben nicht auf der PS. Wäre ja rein theoretisch auch kompatibel. Kannst du ja auch auf der PS5 spielen. Allerdings, ja, habe ich nicht so wahnsinnig viel Speicher mehr frei für PS5 und darum spiele ich das von der PS4 ab. Und ja, auch. There he is! Ja, Alter, es ist so ein Witz, weißt du, sie sehen mich gerade instant. Ich habe schon lange nicht mehr gespielt, merke ich gerade. Hallo? Hallo, RPG, so. RPG. Ziel! Ah, jetzt. Mit euch, Mann. So, okay, jetzt gehen wir mal gut tauchen, weil unter Wasser sehen sie es ja, glaub ich, nicht so gut. Hä? Habe ich gemeint, ich bin mir nicht sicher. Es kann auch sein, dass sie uns sehen. Das Game ist eigentlich nicht so speziell programmiert. Wahrscheinlich würde ich auch abnippeln jetzt. Ah, ich muss ein bisschen mehr Lungenvolumen haben, ein bisschen mehr, dass ich unter dem Boot kann durchschwimmen kann. Okay, das sind die Länge. Nein, ich hang fest. Nein! Oh mein Gott! So knapp. Ich hab mich unten irgendwie festgepackt, Mann. Ich bin grad zwar gar nicht am Boot dran gewesen, aber es hat irgendwie gleich so einfach so festgehangen. Mann, es ist wieder belastend, Alter. Ey. Wir sehen uns grad wieder, wenn wir am gleichen Ort sind. So, also wir sind wieder zurück da. Ich hab einfach zu wenig Lungenvolumen. Oh Mann. Ich schwimme jetzt einfach mal und tauche wieder runter, wenn ich es überlebe. Ein bisschen so hin und her, zickzack. He's gone under. He must be dead. Ah, sie haben mich verloren, hä? So, jetzt probieren wir nochmal unter dem Boot durch. Ja, jetzt ist es gegangen. So. Perfekt. Oh mein Gott, ich muss zuerst wieder mal ein bisschen ins Game reinkommen, ey. So. Bitte droppen Waffen. Außer das Messer. Gut, ich droppe da wieder noch ein Ding, ey. Bewegen sich die? Ja moin, er bewegt sich natürlich. Au. So. Gut. Den nehmen wir auch noch mit. Perfekt. So ein Scheissdreck. Einfach. Oh, Messer nur. So. Den haben wir auch. Jetzt sind wir da oben. Hä? Ich glaube, wir müssen da oben. Ja, wir müssen da oben, stimmt. I feed you to the roaches. Damn! So, perfekt. Alter, das Game, Mann. You know who you fucking with? So, weg mit dir. So, jetzt haben wir die Wanze platziert. Das war schon alles gewesen. Nicht mal eine Animation kommt. Jetzt müssen wir zurück ans Land. He? Ah, sind die eben immer noch da. Dass man da kein Boot kann nehmen kann. Logisch. Logisch müssen sie jetzt gerade mit dem scheiß Boot von mir herfahren. What? Alter, was der für eine... Alter, kein Boot tut... Ich sehe ihn, genau. Kein Boot tut sich so schnell wenden. What the fuck? Als ob, ey. Schnell, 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 schnell. Ja, wir können es schaffen. Also, ich glaube, wir werden es auch schaffen. Ausser doch und dieser verdammte Scharfschütze und ballert uns noch weg. Aber ich glaube, das sollte klappen. Ist wieder runtergetaucht, ja. So, Mission bestanden. Nice. Jetzt sind natürlich alle weg plötzlich. Aus dem Nichts raus verschwunden. Und ja, den Respekt haben wir uns wieder können ein bisschen erhöhen. Und jetzt würde ich mal sagen, machen wir dann die nächste Mission bei den Cops dort, wo wir noch haben. Und dann nachher machen wir dann die Mission beim Woozie. Dann haben wir jetzt voll den Angriff auf das Boot, dann, wo wir jetzt gerade einen Wanzen platziert haben. Und ja, da würde ich mal sagen, was war mit dieser Folge von GTA San Andreas? Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer freuen über eine Bewertung, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach immer einen anderen Teil wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.